What do you go to prison? You must push. Wristwatch and cup of tea, oh, funny people. We can feed ourselves. Watch and cup of tea. He went to prison. You no dey go school. Wetin come be that one now? Na you follow talk. Today na class na. Wait, as I concern you, I no wan go, e concern you, bros, e concern you. Ah ah. I don tell you o. Go school no. Today na school. Our mumu no too much. Just dey do nothing. Make this Bali do fast come pass, abeg. Which Bali? See, make I tell you, school dey very important o. School e dey very important. Apa he sima agba. Me and you no follow come here, come, me and you no come play here o. Between me and you, who go win this one? I tell you o. This man. Go school, school dey very important. My brother, school dey very important, no, but not in Nigeria. Jesus! No mind this fool wey stand here. You like, yeah, they I think don hear am. Hear wetin dem talk. No be for Nigeria you go go school. Thunder fire you. No, no, no. You dey mad. Oluku. Wristwatch and cup of tea. He went to prison. Our mumu no too much. Buhari, Buhari, Buhari. 70 years old man o. Coach this girl. Coach your man. I know wetin dey sup. Ah, this fine baby. Charlie boy, na your mumu na too much. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Hello? Babe, what's up? This man. Guess, just guess who dey talk. Guess who dey talk. You are a mumu man. Prince. No, now guess who dey talk. You supposed to know my voice now. You supposed to know my voice. We just pray. Guess who dey? Chima. Hello? So this relationship wey I dey, I no be even deputy. I be secretary. They never show you say you be mumu. How you dey take do this thing? Down, down. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you? I just call my babe now. Say make him guess who dey talk. Now him dey talk say Chioma. I just tell am make him guess who dey talk on phone. He say Prince Chima. Photo. You see, the relationship wey I dey, I be secretary, I no be even deputy. You wan better sef. Charlie boy. Say girl dey say be deputy governor, this, this. Me, girl wey I go match wey dey feel gas. We dey, we change number, we go begin work. We dey house one day. Last baby, Alpha Maka, I call. Wetin I see dem say my name na gas boy. Gas boy. Photo. No be juju be that. Dey make I make you know. You know what I'm saying? You wan kill me? I dey talk say woman don kill me. You wan kill me? Wetin which kind wahala be that one? Itolo. Itolo. Don. Don. Let me 200 man. 200. Oh, no, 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 no. Anywhere. This man. You go for Facebook, Peter Obi. You go for WhatsApp, Peter Obi. You go for internet, Peter Obi. You go for Peter Obi sef na. A na-akụdịkwa aka ebe a. You dey press your phone like person wey dey watch blue film like this. Wetin dey happen now? Na eh. Anywhere you go now, you go for this thing, Peter Obi. You go for Facebook, Peter Obi. You go anywhere wey you go. The man just dey sell like garri. If you try talk anything against am, your problem don big o. Na wetin against am, your problem go big pass you. I dey tell you, Peter Obi na him be number one. I don tell you. And the way I dey ever see am, e be like say if him, it's either him win or him wins. Yes o, na wetin me I don already see am. You get it? Or wins. If you don't get it, forget about it. Nothing else. Nobody. Wow. Well, this thing no be wetin we go dey talk like this o. But you hold your PVC. I go forget am, I go forget my money for house. Me, I dey carry am dey waka sef. Ikwelikwa mmadụ. But you wey dey ask me whether I hold am, you know the meaning. You know the meaning. They just dey ask me for something. You know the meaning. Na voters card na. Ah. 70 years old man. It is Peter Obi card. Peter Obi, abi Peter's voters card. Exactly. A na-akụdịkwa aka ebe a. That time we dey jump fence for school, na wetin dey make me I no remember. How you go vote Peter Obi? Directly. As e stand like this, I don even form song for am. Which one? You never hear the song? Which one? Peter Obi, Peter Obi can't get so. A na-eje eje, ala ala ala, Peter Obi can get some. Let's go. This man. Peter Obi can get some. A na-eje eje, ala ala, Peter Obi can get some. Be who you are, the better it will be for you. Man, know thyself. You don't know yourself. Hey, Oga. How far? Say that thing wey I tell you that time. Say you dey do am. Ha! Eh? Uh-huh, na. See, make I tell you. Better dey take that medicine o. Make that thing dey big well well. Chai! There is God o. Shey you dey hear me? You know say dem talk say lack of sense dey reduce the size of manhood. So you go dey do am. This man! I tell you say make you dey take that medicine, make you dey big well well. You understand? Uh-huh. You dey hear me, go on. Uh-huh. You hear me, ba? Uh-huh. That be the thing. Okay, no problem. Ma, call you. You say lack of sense dey reduce the size of manhood. Uh-huh. If lack of sense dey reduce the size of manhood, wetin dey reduce the size of poverty? You dey advise person lack of sense dey reduce the size of poverty. Instead of you to go find wetin go reduce the size of your poverty, you dey there. Hey! You feel like say you dey craze. You feel like say you dey Something wey bad for this you. How dey be na? So what did you go to prison for? I don miss you. Which day you go come na? Eh? You say wetin? Wetin you talk? Say they shoot for that side. She what? So where you come dey now? Where you go hide? Where you hide? Which side you wey dey? For that back. Comot for that place. Run dey go house. Run dey go house. Na, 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 na. Run dey go house. Run dey go house. Our mumu no too much. I don tell you. Our mumu no too much. You can't dey with where she dey. You went to prison for. We go see for house. Abeg, abeg. I no wan lose you, abeg. Okay na. Where una dey run dey go? This man. Wetin concern you with my run? If I run, na your run? Where you dey say run? If I tell person make run, I tell you make you run. Shey na two of us dey waka? If you run, man know thyself. You don't know yourself. Why wey be say anywhere wey I go, I dey jam you? You know say dey bring bad luck. If you run with God, it's called grace. Uh-huh. When you run with your girlfriend, it's called disgrace. Charlie boy, our mumu don too much. Charlie boy, na your mumu. Na wow. Which kind thing be this one sef? Who even do us in this country? Eh? Which kind wahala be this one? Which day wey person go wake up say you come hear say country don better? Eh? Will you keep quiet? Dem be dem do us. How person go dey like this, come understand something? Person understand. Man, no, come, come here, I want. Eh? Ah, my guy. Na, what's up na? Our mumu no too much. Just dey waka, waka. Where you dey go? Oh, man, me, I just dey waka. I be just say make I check that plantation that side. You know say Na this one wey you wan go check plantation. Abi na your plantation? Oh, but you no go understand. Anywhere wey person now dey see food chop, na him dey go every day. Ah, abi me, I just dey here like this, just dey reason country matter. Ah, which country be that one na? Our country na. Oh, but you no know say we, all of us sef na playboy for the country sef. They say, "Ah, sorry o, sorry o." May God not allow them, make them kill you. Like which country? Like which country? Na wait, say go better because me sef, I don even tire. E just do me like say make I comot today, today, today. No, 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 sef, sef. Now. E be like say I dey think, I dey inflict na Canada. No, travel. Canada. Canada. Oh, but Canada for make sense o. But how I come see Pakistan? Na that Pakistan for good o. But you know say na the visa something na process. Anyways. This man. This one wey you dey talk about visa, your ATM card no be visa. No be for Canada. Which month sef we go get visa? Ah, you see, if your ATM card na visa, na we go go today, today. Na, na, na. Me, my own na master, so I got to go. You sef, how much you get, sef? You get money? Ah, that's me, wait, wait, wetin come here? Oga, una well done o. Well done. Who you? I dey hear say when una say una wan travel. We wan travel. We wan travel. Na two of us now. You wan travel outside country? Before we wan travel outside state. As this country dey sef, you like am? You no want am? You wan wear this your cricket travel? What of if the owner see you there? Hey! This guy dey craze, dey craze. Which kind life be this? E dey smoke igbo. My Korean friend sef, I dey try. See, I don tell you this thing, you no go dey hear something. I don tell you say anytime wey me and you dey phone, make you no dey try tell me all this nonsense thing wey you dey talk. Every time you go dey press phone, you go dey press phone, as if say na you, na you. Earlier we realize this, the earlier every one of you realize this, the better it will be for us. This thing wey that Nigeria is not for us. Go carry me catch fire, catch fire. See, make I better tell you now. See, Yahoo is not the success. I don tell you. Which one be Yahoo is not? See, make I tell you. No be every time go be Yahoo. If police catch you now, you never cash out like this. Oh boy, I no go pay fine. Oh, so that thing wey I cash out, wey you follow chop, that one no be cash out. Catch fire. No, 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 hey! Ayé mi, tèmi, bá mi. Education, education is the success. I don tell you. Education is the key to success. I don tell you. I don't know wetin you dey do. Onye kwuru that thing? Eh? Chineke kpọkwa gị ọkụ.